Sia nan tahu baso awak suci sudah puaso ko? Ado urang sudah puaso ko, Pak, carai jo bini. Puaso taat, tarawih taat, pagi hari rayo tu nyo lari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rang Koto Guguak Kaciak kalua malam, pai ka surau basamo-samo. Tarimo kasih saluruh jamaah nan lah manjawek salam. Ambo doaan masuak sarugo. Padang Magek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doaan lakinyo babini ciek lai. Amin. Ndak amuah nyo amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlamun. Sadaqallahul azim. Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Nurul Hidayah, Nagari Padang Magek, Jorong Guguak Kaciak, Kecamatan Rambatan, Kabupaten Luak Nan Tuo, Tanah Data. Nan kito muliakan, Bapak Wali Nagari, dan kito hormati Bapak Ketua KPN se-Jabodetabek, yang semua anggota beliau yang bisa pulang, itu teringat pepatah Minang. Sia nan mambuek pepatah tu? Niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayonyo datang. Budi tajambua ka nan elok, sawah lunto jalan ka salak, ka durian mambali dadiah, ubek kapalo naknyo siyaik. Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parapatiah, inyo barajo ka mupakaik. Karena mupakaik dan musyawarah yang sempurna antaro urang ranah jo urang rantau, mangko takanalah dek baliau pulang kampuang. Ka langik tabanglah bangau, raoknyo ka tanah juo, rasuak ndak lupo jo jariau, tonggak takana jo sandinyo. Satinggi-tinggi malantiang, mambubuang ka awang-awang, raoknyo ka tanah juo. Kok lah abih bana dahan jo rantiang, dikubak di kulik batang, namun kampuang takana juo. Itulah baliau basamo-samo pulang mudiak namonyo. Iyo. Aniang se ibu mah, iyo atau indak? Jawablah. Ya kan? Kemudian nan kami hormati Imam Khatib Bila Maulana, seluruh urang siak jo tuanku, nan maaja kito mangaji sajak ketek. Apak-apak lai takana jo doa jago lalok? Ado urang jago lalok ko talansuang tagak, tu mangaleong kiri kanan, tu bangangoan muncuang kuok basorak jago lalok tu. Itu urang ndak bataratik. Kalau orang mukmin bangun tidur, dia akan baca, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Buya pabilo diajaan guru mangaji tu, tahun 58. Ambo lah kelas 2 SD tu, tahun 58. Urang parang di Sumatera Barat. Ya kan? Urang gaek ambo lari ka rimbo. Karano nyo urang Masyumi. Urang Masyumi ko banyak dicari dek urang PKI. PRRI. Ya kan? PRRI itulah nan banyak urang Masyumi. Ya kan? Ha, terjadilah perang saudara. Ah, tapi didikan subuah, nagari bagolak tu didikan subuah pertama. Nan jadi anak didikan subuah tu ambo. Kini lah 74 umua ambo. Ibu-ibu, bapak-bapak, takana jo doa tu lai. Belajar ketika kecil, bagai melukis di atas batu. Belajar setelah tua, samo malukih di ateh aia. Iyo tu, Pak Ustaz, ambo punyo referensi. Jamaah haji, Pak, satiok nan ambo latiah kutiko musim ari ka pai haji, itu para jamaah banyak nan gaek jamaah tu. Ah, kini batanyo ambo ka Pak ibu-ibu, ba mangko banyak jamaah haji ko nan gaek? Nan banyak ambo tanyo, baso urang ko baranak banyak, nyo ingin anaknyo sekolah. Ingin anaknyo kuliah, jadi ndak sempat manabuang haji, abih se untuak anak. Kironyo nan dijuluak rareh, nan dijapuik tabao, batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso tak rareh lah dijuluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Ah, kecek anak nan lah bakarajo, "Ma, ama lai baniaik naiak haji?" "Lai, Nak. Tapi dek manyakolahan kalian ndak ado manabuang. Lah gaek kini ko iduik ama samo jo bulu kaki, panjang ndak amuah, singkek ndak amuah." Apak buliah ukua bulu kaki apak tahun kini, ukua lo tahun nan ka tibo. Ha, sapanjang tu nyo tu nyo. Ya kan? "Ma, jan ibo ati, Ma, kami lah ado pitih." Ah, mangko mandaftar awak. Mandaftarlah ka Kemenag, pailah ka puskesmas, ah, barangkek. Sabalun barangkek, ado namonyo manasik. Kalau ndak manasik, awak pai naiak haji ko bantuak ayam gadang masuak surau awak tibo sinan. Ndak tantu nan ka dikarajoan. Alah ibu mancaliak ayam gadang masuak surau. Ndak pandai nyo bakukuak tibo di dalam, baitu sajo. Dimalah ambo ko, eh? Iya kan? Latihan manasik tu 9 bulan, Pak. Dari mandaftar sampai pai. Abih ko lah ka ampia pai lah ambo uji, Bu. Alah dapek doa maliek Ka'bah, dapek ujuangnyo, Buya, ilang pangkanyo. Itulah 9 bulan manasik tu. Cu itulah kalau baraja kutiko gaek. Jadi kutiko mambimbiang tawaf, tapaso doa tu dibaco, baliau mairiangi. Ya. Ibu-ibu nan lah pai naiak haji, apak-apak, lai takana doa maliek Ka'bah? Indak. Tu lah, sia apak baco sering. Ambo kanaan maliek deh. Pasti dapek di tangahnyo dek apak ko. Baitu maliek Ka'bah, Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma zidni hazal bait tasyrifan wa takriman wa mahabbatan wa man syarafahu wa karramahu wa azzamahu. Tu doa maliek Ka'bah. Doa kutiko pindah dari nagari awak ka Arab. Allahumma inna nas'aluka khairaha wa khaira ahliha wa khaira ma fiha. Ya Allah, jadikanlah tempat yang aku tuju ini baik orangnya, baik penduduknya, dan baik apa yang ada di dalamnya. Wa a'udzubika, aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, min syarriha, dari kejahatan yang ada di sini, kejahatan penduduknya, dan kejahatan apa yang ada di dalamnya. Jadi, setiap bergerak ada doa. Ado nan ambo maso ketek dulu, dek sawah kami Banda Langik, disuruah dek urang gaek masuak aia malam ka sawah, Pak Wali. "Yuang, ang dek acok bajalan malam, den tunjuakan ang doa lai amuah ang." "Lai, Nyiak." "Ah, doa tu, Nyiak." "Anjiang itam manyalak, itam manyalak, antu paburu anjak sakalian setan, ambo ka lalu dahulu." Ah, maso ambo ketek picayo tu. Itu ndak doa tu, itu pantun, ibu-ibu dan bapak. Ya kan? Ah, pantunnyo tu anjiang lo pangkanyo. Anjiang itam manyalak itam. Segeh pantun tu. Iya kan? Nah, sekarang kita sehat walafiat kan? Ah, kita baco, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana." Ah, nan ujuang tu apo, Ustaz? Bara nan ka kayo awak, bara nan ka tinggi pangkek awak, bara banyak rumah awak, kita wa ilaihin nusyur. Suatu saat, mau tak mau, kita akan kembali kepada Allah. Di Sumatera Barat ko, Pak, ado duo bupati, ndak sampai doh jabatannyo tu abih. Padahal nyo payah kampanye. Partamo, Pak Sahiran di Pasaman Barat. Nan kaduo, Irdinansyah di Tanah Data. Lai sampai abih jabatannyo? Eh, ndak, Pak. Ayo tu, Pak, dalam bajabatan alun salasai lai. Sadang tagali-gali sanang masyarakat, awak maningga. Ko, Pak, jan bakoa jo ni tadanga dek Pak tu. Ya kan? Bakoa, badomino. Ya kan? Itu karajo maabihan ari, ndak ado manfaatnyo. Ya kan? Ah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ya kan? Jadi bupati awak mamimpin masyarakat, kalau ajal sampai, ya kan? Ndak tantu dek Allah. Ustaz Yahya Waloni kutiko khutbah, Pak. Sampai ajalnyo, ndak dinantian dek Allah sudah khutbah. Kok dinantian dek Allah, kok buliah awak bakandak, eh. Sudah nyo khutbah lah, nyo tutuik jo doa, tu dibawo dek masyarakat makan. Tu lah maisoknyo agak sabatang, kok mati, mati lah. Ya kan? Kalau sadang kanyang mati tu. Ya kan? Ah, itu bapak-bapak. Apo lai awak badomino ka nyo tunggu dek Allah. Ya kan? Sadang baibadat, sa ndak ditunggu dek Allah kalau ajal sampai. Ah, itu nan diingekan dek doa jago lalok tadi. Wa ilaihin, siap tidak siap, mau tidak mau, kalau ajalmu sampai, kamu akan kembali kepada saya, ndak ka babaliak ka Guguak Kaciak lai. Ado urang kayo di Guguak Kaciak ko lah mati, sakali rayonyo pulang mancaliak kekayaannyo. Ndak ado. Ndak ada, karena kampungnya bukan di sini. Kampungnya di Yaumil Mahsyar, tapi nyo ditransitkan dulu. Di ma? Di kubua. Ah, kini pertanyaan ambo ka ibu-ibu. Iyo kan? Kok ndak barek, ndak barek, ndak susah kan manjaweknyo tu. Ma nan lamo awak umua di dunia jo istirahat dalam kubua manunggu ari kiamat? Bang, kau tahu, Ibu? Mancaliak contoh ka nan sudah. Nabi Muhammad bara umua baliau di dunia? 63, mudo dari ambo. Ambo lah 74. Ha, baliau 63 nyo. Di kubua lah bara? Lah 1500 tahun. Untuang sajo Nabi, Pak. Kok urang korupsi tu, ndak ado tobat. Nyo karate dek malaikat siang malam dalam kubua tu. 1500 tahun. Ah, itu nan ka kito agak-i basamo-samo. Jadi, sudah halal bihalal ko, kan halal bihalal namonyo ko. Jan mangarajo nan haramnyo. Istilah barek nah di Indonesia ko, Pak. Urang Arab ndak makai istilah iko. Urang Arab kalau sudah bulan puaso ko manganyo silaturahmi. Salat antara kita dengan Allah, silat antara kita sama, mambina silaturahim. Ndak minal aidin wal faizin nyo baco dek urang Arab tu doh. Taqabbalallahu minni wa minkum taqabbal ya karim. Kalau minal aidin wal faizin tu, Pak, itulah jaleh awak manang tu mah. Lah jaleh awak suci. Sia nan tahu baso awak suci sudah puaso ko? Ado urang sudah puaso ko, Pak, carai jo bini. Puaso taat, tarawih taat, pagi ari rayo tu nyo lari. Ado ndak urang Koto Kaciak namo dia itu? Kalau ado, mati se lah nah. Disuruah mahubuangan silaturahmi, awak mamutuih, cara itu mamutuih silaturahmi, Pak. Iya kan? Allah berang tu. Kalau alasan ndak tapek, memang pisah suami isteri tu, kalau ndak bisa dipelokan lai, cara itu halal, tapi dibenci oleh Allah. Yang dibenci oleh Allah apa? Larangan Allah takarajoan, sahinggo kalau nan padusi mangarajokan larangan Allah, rela, suaminyo ndak rela. Iya kan? Ah, mangkonyo caraian. Kalau suami mangarajokan nan tak disukoi Allah, tahu bininyo, caraian sajolah den Da. Boleh. Tapi kalau alasannyo tetek bengek, ndak boleh. Kalau pakaro bagaduah, suami isteri, sia nan tak bagaduah? Sadang ustaz sajo bagaduah jo bininyo. Baa mangko ado suami isteri bagaduah, apak lain, mandeh lain, suku lain, kadang-kadang kampuang lain. Malah ado negara lah lain. Lah banyak urang kawin jo Balando kini. Hobi lain. Iya kan? Nah, sadangkan urang baradiak kakak, itu jo ayahnyo, itu jo induaknyo. Ado nan ndak bacakak? Cakak kato warisan, bacakak pusako. Iya kan? Ndak basapuan 10 kali rayo haji. 10 kali rayo haji bara tahun tu? 10 tahun ndak basapuan. Pakaro tanah, iya kan? Padahal tanah nan paguno dek awak bara? Sapanjang badan. Lai buliah di ateh? Indak, dibanam di bawah. Baa mangko ndak di ateh sajo latakan? Manusia ko kalau ndak dikubua, Pak, mayiknyo busuak dari mayik kabau. Kabau, Pak, manandonnyo ndak busuak mayiknyo dari awak. Inyo iyo busuak jo, tapi ndak sabusuak awak. Baru tu, inyo hanyo makan rumpuik sajo. Ya, Pak, cubadak, Pak, makan lansek, Pak, makan durian, Pak, makan pecal, apo, ketoprak, ya kan, gulai kambiang. Iko ahli nagari kito ado sapiriang makan gulai kambiang, Pak. Ni para jamaah. Ambo samo lo jo inyo, iyo, so. Buliah nak bajaso ibu-ibu mandabiah kambiang tu, ndak babaso kami tu. Ambo sapiriang. Lai ndak darah tinggi tu, zatnyo perai kalau mambayia, awak yo darah tinggi, ya. Jadi, asa ado gulai kambiang perai, tintiang sajolah. Tapi kalau makan ayam kampuang di lapau Simpang Gobah, ah, tu darah tinggi adonyo. Kalau awak mambayia. Ini, Pak. Nan kaduo, Bu, baa mangko ndak babaso ambo, lai tahu Ibu? Ambo takuik Ibu ka manangih. Kok lai sakadar manangih, sajo ndak baa doh. Ibu iriang lo jo pantun. Payokumbuah bakatinggian, Buya. Tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru. Baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, nan matah lah kami masak. Buya babaso tantang itu, jauah tahibo ati kami. Ya kan? Ha, itu. Ah, tu mangko ambo pupuah sagulai kambiang tadi. Ya kan? Abih sapiriang. Ayo adok lah dulu wali nagari sapiriang lai, malu ambo lah. Tangguang Buya, cek. Ya kan? Ah, malu ambo lai. Cuma nyo tanyoan kok lai amuah ibu, eh. Aka dibungkuihan beko kecek wali. Nyo nan manganaan tadi ndak ambo dah kan, wali nagari nan manganaan. Siko biasonyo bia aja. Kalau lamak ko disabungkuihan dek ibu-ibu, cek. Lai ado yo, Bu? Lah, curito awak malam kini, dibisiakan dek ketua ka ambo tadi. Kalau ketua kito di Jabodetabek, lah nyo kecekan, musala sinan alah sudah lah siap, siko alun. Rasonyo ko ka diagiah plafon sarupo di ateh tu, tu yo. Lah iko ah. Akini, Bu, Bu, infak-infak ibu nan lah lakek ka musajik ko ah, jo urang rantau, urang ranah, lah labiah 4 miliar di tahap nan ka-11. Iyo. Nah, bara ka banyaknyo tu. Kini ibu nan pernah bainfak ka niak babantuak semen, babantuak pitih, lai ado ibu jatuah bangkrut? Indak kan? Batambah rasaki kan? Ha. Jadi infak tu ndak pahalo se dapek doh. Pitih awak tu diganti dek Allah baliak. Aculah tando-tando, Pak. Kok indak kini, bisuak. Karano nan mandorong awak bainfak tu apo? Ketakwaan. Orang takwa, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja." Orang yang bertakwa itu dicarikan jalan keluar dari kesulitannya, "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Akan diberi rezeki dari pintu yang tidak terduga. Ah, balomba-lombalah kito, urang rantau, urang kampuang, bainfak untuak musala Nurul Hidayah. Nah, Ambo curitoan gak tigo tahap, yo. Balasan Allah jo harato tu alun jo pahalo lai. Itu ado babarapo item. Pertama, Allah menyebutkan dalam ayat yang saya bacakan tadi, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Sia nan babuek satu kebajikan, 10 paliang kurang dibaleh dek Allah. Ya kan? Ah, kemudian nan gadang dari itu lansuang maningkek tajam ka ateh, malonjak. "Matsalul ladzina yunfiqu amwalahum fi sabilillah." Siapa yang menginfakkan harta mereka pada jalan Allah. "Kamatsali habbah," sama dengan orang menanam satu biji. "Ambatat sab'a sanabil," tumbuahnyo tujuah tangkai. Nan satu biji tu tujuah tangkai tumbuahnyo. "Fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Pada setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100 bara? Ah, 700, Bu. Ado bungo bank 700%? Ndak ado, Pak. Ya kan? Tapi balasan Allah 700 kali lipat. Tu nan manangahnyo. Nan gadang dari tu ado, tidak berhingga. Balasan Allah tu ndak bainggo, Pak. Ndak ado angkonyo lai. Ndak bisa dietong angkonyo. A bunyi ayatnyo, Al-Baqarah ayat 245. "Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan." Istilahnya sangat alus di sini dipakai Allah. Barang siapa yang meminjamkan hartanya pada jalan Allah. Jadi awak nan bainfak ko, Pak, Allah mangaku maminjam ka awak. Nan ka mambayia sia ko? Tu Allah yo. Ado Allah basigalia mambayia utang? Indak. Nan galia mambayia utang tu urang, Pak. Atau mangko ado kredit macet. Nyo sangajo nak bautang, indak doh. Hanyo bajulo-julo 22 urang. Mambana nyo ka kapalo julo-julo, ambo manarimo partamo, yo, alah dapek dinyo pitih 22 juta. Hanyo pindah tangah malam jo oto cigak baruak. Ndak jaleh kama ka dicari. Bara urang pitih urang nan nyo larian tu? 21 urang. Acu itu, Pak. Iya kan? Tapi kalau Allah yang meminjam, akan saya balas qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Akan saya balas dengan balasan yang tidak berhingga. Kini batanyo ambo ka ibu-ibu, karano ibu nan acok manggulai. Pernah ndak ibu manggulai jariang jo pucuak ubi kayu? Lai? Ha. Ba mangko digulai jariang jo daun ubi kayu? A sababnyo? Lamak. Ha. Itulah lamo ambo tahu lamak tu. Jariang ko, Bu, kalau itu sajo dimakan, ado nan tak bisa awak kanai sagu jariang awak dinyo. Sagu jariang tu padiah awak buang aia ketek, tasumbek-sumbeknyo. Tapi kalau dicampua jo pucuak ubi, ilang sagu jariang tu. Lai Apak danga kecek den tu? Baik. Buliah bisuak Apak kecek lah, kalau ini Apak nan tak datang malam kini. Iya kan? Jan sembarang gulai tu jariang ko campua jo pucuak paranci. Iya kan? Bu, lah 2 hari sudah imbu ambiak pucuak paranci tu, caliak ka sinan baliak. Tampuaknyo nan ibu patah ciek tu, tumbuah tujuah, tigo. Sabalah kamari nan dipatah ciek lai, tumbuah tigo. Lah baranyo? Anam. Ya kan? Baitu Allah manunjuakkan. Tu contoh partamo tu. Pareso lah bisuak, kok tambah sajo, patah pucuak paranci ibu di rusuak dapua tu, caliak 2 hari sudah tu. Tumbuah tigo tu, aponyo, tunehnyo. Badaun lo satiok tuneh tu. Iya kan? Nan acok dipatahan tu daunnyo, tu isinyo gadang tu. Karano daunnyo bakurang, lari vitaminnyo ka bawah, gadang isinyo. Bu, Buya, ambo itu donor darah 119 kali. Karano ambo tamasuak gapuak, darah ambo tu diambiak 350 cc. Plastiknyo nan gadang tu. Karano darah ambo bisa diambiak taruih. Ndak ado nan marapuang untuak diuji tu doh. Tatap tabanamnyo. Tensinyo bara? 120 per 80, 130 per 75. Ah, bakisar itu sajo. Tiok sakali 3 bulan diambiak 350 cc. Aturannyo kan lah kariang darah ambo tu. Masiak badan ambo ko lai, iyo ndak? Tapi ternyata banyak urang mangecek ambo mudo. Iyo, Pak? Ustaz mudo dari nan di YouTube tu lai kecek urang. GR lo ambo dinyo. Ini bapak-bapak. Ya, menurut ibu, Pak? Ndaklah mudo, sehat, indak sehat, indak loyo. Iya kan? Nah, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Ya kan? Sampai mah ka tadi dicaliak dek Pak Wali, sapiriang ndak ado urang samo makan jo ambo tadi, nan abih sapiriang gulai kambiang. Ah, kami jo Pak Wali. Sapiriang sorang. Ini bapak-bapak, ibu-ibu. Ya kan? Ya, memang ndak ambo pikia tu kolesterol apo. Awak harus babaiak sangko ka makanan tu, Pak. Kalau lah buruak sangko, jadi panyakiknyo. Dimakan lobak, ah, asam urat. Dimakan kuniang talua, kolesterol. Ah, ndak makan lai. Jadi, ndak dipikia doh, ado samba tu makan, "Bismillahirrahman-, jadikanlah ini obat bagi saya, ya Allah." Minum teh talua ko banyak juo urang nan takuik mah. Ya kan? Padahal gizinyo tinggi mah, tu diagiah lo asam. Ya kan? Ha, ini ibu-ibu, bapak-bapak. Akhirnyo batanyo ambo, kan teh talua dilatakan di ateh meja. Lai ado tadanga di ibu ambo mamintak tadi? Indak, ya kan? Ah, ruponyo urang Guguak Kaciak ko arif. Nan manyuruah ustad dapek teh talua ko ndak urang doh, Pak, ayam. Yo, ayam batino kalau lah batalua, nyo danga lah di ibu. Tu ustad nyo pagi, Pak. Kalua taluanyo dari ikuanyo. "Ustad, ustad, ustad." Tu kalua lo taluanyo bisuak ciek lai. "Ustad, ustad, ustad." Lai tahu ibu aratinyo tu? Iko talua den lah kalua. Buekan ustad tu teh talua, jan aia putiah ka aia putiah sajo. Jadi ayam nan manyuruah tu. Rupo urang Tanah Data ko dek luak nan tuo, lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Atau ko ketua ko bajunyo kuniang. Kuniang ko lambang kemenangan. Apo baju Golkar sajak didirikan Golkar tu? Sekber Golkar namonyo baru. Sudah tu Golkar direformasi, ditambah jo partai lai, Partai Golkar. Apo warna baju Golkar ko? Kuniang. Ah, baliau Pak Wali ko dulu pernah jadi anggota DPR dari Partai Golkar. Iya kan? Kaum muslimin, para jamaah, baliau mungkin urang nan salalu mamparatikan kampuang. Jadi anggota DPR lai, dipiliah urang lo jadi wali nagari. Bininyo papulang lah. Ah, ciek. Iyo. Nyo kadang-kadang urang lah bajabatan, ko nyo bini ciek lai. Tapi salah atau batua? Urang bini ciek lai. Batua. Nan salah tu bazinanyo, Adinda. Bazinanyo yo salah. Kalau nikah itu Allah se mambuliahan. Jadi, ibu ndak ado hak malarang suami babini ciek lai. Kalau nyo mampu, ha, nyo pakai kalau mah. Kalau ndak mampu, jan dicubo, Pak. Kopi paik, indak bagulo, dibuek urang Tanah Data. Disarik bini baduo, akhianyo lalok di rumah tingga. Ya kan? Jadi, kalau ndak ado pitih doh, ciek salah bini. Ya kan? Kateh roda tu kampeknyo ko. Ha. Iyo buliah dek Allah urang babini labiah dari ciek? Buliah. "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa sulasa wa ruba." Nikahilah perempuan yang suka dengan kamu, kamu suka pula dengan dia. Berapa? Masna. Bara tu? Wa sulasa. Tigo. Wa ruba. Tapi nyo pinteh dek Allah di balakangnyo, "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau kamu ndak mampu, adil ciek sajolah. Awak kini ko, Pak, jan apak lah nan urang biaso, buya ko sajo. Kalau babini duo, pasti baduto. Lai ka lanteh angan awak mangecekan ka bini awak, den ka bini ciek lai. Lai lanteh angan? Ndak kan? Pasti mancandok-candok. Ah, kalau ka pulang ka rumah bini nan kaduo tu, kama dah? Pai ngaji. Kan? Ah, ngecek pai ngaji. Kironyo pulang ka rumah bini baru. Apo, Pak? Apo lai urang biaso? Buya se bisa baduto kalau babini duo. Nah, tu. Bu! Kito taruih carito awak tadi, yo. Contoh ambo buek tadi pakaro infak jo sadakah, pucuak parancih kito ambiak, bara banyak tangkainyo timbua baliak. Darah lah 119 kali indak kariang. Malah awak batambah sehat. Lai buliah jo kini, Buya? Ndak, sabab lah gaek. Sampai umua 67 buliahnyo. Darah bisa jo diambiak, tapi ndak buliah dek dokter lai. Jadi urang lah gaek ko banyak dilarang lai, Pak. Ya kan? Ah, katahuilah tu, kalau awak lah gaek, jan mada jo kalau dilarang. Ya kan? Nah, itu katahui. Sabab lah banyak nan kurang kalau awak lah gaek. Ya kan? Partamo sakali awak ka gaek tu apo? Dima awak bakarajo nyo pansiunan di urang. Ndak picayo urang juo lai tu. Kalau pagawai nagari lah, iyolah, tinggi jo toleransi, guru 60, eselon 2, 62, duo. Kalau kami di perusahaan dulu umua 56, bisa jo bini gadih duo lai, perusahaan ndak picayo juo lai. Nyo pansiunan umua 56, Pak. Ah, kalau lah pansiun tu lai sagadang dahulu jo gaji? Indak, Pak, labiah-labiah di BUMN. Kalau pagawai nagari saketeknyo, susuik gajinyo, karajo jo pansiun. Tapi kalau BUMN, jatuah tapai pansiunnyo tu. Ambo gaji ambo 8 juta 2008 tu, Bu. Jatuah pansiun, 1 juta 300-nyo. Ah, mangko lansuang bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Anu jo ambo lai diundang-undang urang mangaji jo, dapek jo amplop panambah pensiun tu. Kalau bamanuang se di rumah, kok lah jak sari mati. Pensiun 1 juta 200-nyo tu, itu sajo ndak cukuik. Akhirnyo sarawa lapang, ya kan? Ya kan? Ha, badan kuruih, awak mati. Ya kan? Nah, begitulah. Tapi kalau infak dan sedekah akan memiskinkan kita, walaupun awak lah pensiun. Ambo tarangan contoh nan 10 tadi, yang 10 kali lipek dibaleh dek Allah, ambo tarangan. Bu, ado anak Rasulullah namonyo Fatimah radhiyallahu an. Sia lakinyo ke? Urang Padang Magek atau urang Padang Lua? Urang ma lakinyo? Fatimah anak Nabi. Ndak pai ibu baralek, sarinyo baralek tu? Ndak. Ndak ado nyo undang, ya kan? Namonyo Ali bin Abi Thalib, ah, itulah minantu Nabi. Tapi Ali tu miskin. Ya kan? Takdirnyo co itu. Ada minantu Nabi kaya. Sahabat baliau juo, sia namonyo Utsman bin Affan. Lah, itulah jalan ka Tidiang, ha. Isi kan? Nyo beda jo sadakah. Kalau sadakah bisa galak sajo, ndak ado pitih. Tapi kalau infak tu galak sajo ka Tidiang tu ndak baisinyo. Lalu ka Tidiang tu di muko awak tak? Ha, ndak baisinyo. Isi deh. Lai tadanga dek ibu tu? Ha, itu. Isi. Bara ado dek awak, kan? Bara awak sanggup. Ha. Untuak supayo musala awak capek siap. Ha. Ya kan? Ambo nan ambo sampaikan ko sasuai jo pasan pangurus se kanyo. Tolong beko yo Pak Ustaz, ya kan? Musala awak banyak biayanyo lai. Ya kan? Jadi, para jamaah, kan sanang lo ati pangurus, a nan nyo sampaian tu ambo sampaian lo ka ibu. Ndak ambo nan bakalabiahan mangecek, lai tadanga dek ibu tu. Ha, tu. Ya kan? Lah, minantu Nabi nan Usman tu kayo, minantu Ali bansaik, tapi sayang Nabi samo sajo. Itu lo nan ka ditiru dek awak, Pak Wali. Urang awak ko kadang-kadang beda, Bu. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaik minantu, setan Ibilih je. Iya kan? Ha. Ndak ada, kata sama saja, karena kaya dan miskin takdir Allah. Sudah inyo miskin, atau istrinyo sakik lo. Lah pucek. Ah, nan ka lamak, Diak, buliah abang carian. Indak lo banyak kandak na anak Nabi tu doh, Bu. Ambo nio jo korma mudo, Bang. Rasonyo akan sejuk tenggorokan saya ini yang telah lama saya sakit. Dicari dek Ali sabalik, ya kan? Ndak ado babuah korma. Kok tahulah Ali korma nan babuah di musajik siko ko? Mungkin kamari nyo cari. Hanyo ndak tahu. Pai nyo ka pasa, ado urang manggaleh korma tu, sebutir saja tinggal lagi. Harganya 1 rial. Balinyo ndak buliah diago. Tingga ciek lo lai. Kutiko Ali lah mambali tu, tu dikaruak dompet lai ka mambayia. Kiro dompet Ali ko karatu namo saisinyo ni. Kan? Tu bon-bon nan lah lamo tu. Nan lah caia karatehnyo. Pitih ndak ado salai jo. Ha. Pai pulang baliak. "Lai ado, Bang?" kecek bininyo. "Lai, Dik, pi pitih ka pambayia ndak ado." Ai, ka bansaiknyo ka kaluarga tu, Bu, istrinyo pun ndak bapitih di rumah. Iya kan? "Ah, jualah kain ko, Bang." Kain tu Rasulullah nan mambalian untuak anak baliau. Ah, balilah ka korma, jual. Dijualah ka Pasa Loak. Di Batusangka ko di ma Pasa Loak? Ado? Ha, iya kan? Ah, dibali urang lo sarialnyo. Pas pambali kurma ko. Iya kan? Alah malenggang Ali ko pulang. Lah dapek kandak urang, tapi 200 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek batuak darah di jalan. Angoknyo sasak, darah jo nanah nan kalua dari muluiknyo tu busuak. "Nak, tolong apak, Nak. Banyak urang nan lalu tadi, ndak ado nan namuah manolong apak." Ali ko dek dididik Rasulullah, Pak, akhlaknyo baik. Nyo tolong urang gaek ko, nyo duduak, nyo tahan se busuak tu. Nyo lap sado darah-darah tu. "Sakik apak, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai apak baubek?" "Jo a ka barubek. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Pitih ndak ado untuak pai ka dokter jo mambali ubek." "Rumah apak di ma, Pak?" "Rumah ambo lai, tapi sajak ambo sakik, nyo usie dek bini ambo." Ibu-ibu jan sarupo itu parangai ndak? Itu lah dek ibu tu. Kutiko sehat suami awak sayang, lah sakik suami diusie. Masuak narako nanti, cubolah. Ah, nyo tolong dek Ali. "Lah bara hari, Pak, ndak makan, Pak?" "Alah 10 hari." "Tu mangko badan ko lamah bana." "A nan ka lamak dek apak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado dek Ali? 10 atau ciek? Ciek. Itu dibali jo kain dijua. Kemudian bini sakik, itu nyo nan taragak. Urang gaek ko antah nampak dinyo kurma tu di tangan Ali, itu lo nyo nan taragak. Ah, kato Ali, Ali ni luar biasa, Pak. Ya Allah. Istri saya memang sakit, tapi usianya masih muda. Orang ini sudah tua, lansia, sudah lemah. Saya potong kurma ini, ya Allah. Saya berikan kepadanya. Saya mohon, ya Allah, Engkau sembuhkan orang tua ini. Karena hak menyembuhkan itu bukan dokter, bukan obat yang paten, tapi Engkau yang menyembuhkan. Walladzi huwa yut'imuni wa yasqin, wa idza maridtu fahuwa yasyfin. Apabila aku makan, Allah yang mengenyangkan. Apabila aku sakit, Allah yang menyembuhkan. Ya kan? Bagian sakarek ka urang gaek tu. Makanlah, Pak. Lah nyo makan di gaek tu, nyo baco doa, "Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifa'un illa syifa'uka." Wahai Allah, Zat yang Maha Penyembuh, tidak ada kesembuhan selain dari kesembuhan Engkau. Sembuhkanlah penyakit saya, ya Allah. Setelah orang tua itu membaca itu dan dia makan buah kurma muda itu, sudah berproses di dalam perutnya, Allah mendatangkan bantuan kepadanya. Talok dinyo duduak, ndak ado nyo batuak darah lai. Ndak sasak angoknyo lai. "Tarimo kasih yo, Nak, jadi ubek dek Apak. Lai ka talok dek Apak bajalan, Pak, insya Allah. Ambo pulang lo yo, Pak, bini ambo sakik lo di rumah." "Pulanglah," kato gaek tadi, "supayo nak kuek na tanago ambo, tinggalah nan sakarek tu lai." Lai taraso dah, Pak? Ah, kalau awak ali bakiro-kiro. Urang Guguak Kaciak ko ali. Kan? Ah, mati se lah gaek lah. Iko bini den sakik lo di rumah. Iko lo nyo nan taragak. Lah den agiah sakarek, apak mintak jo sakarek lai. Ali bagaimana? Dia tersenyum. "Ya Allah, yang miskin itu kami, ya Allah. Engkau kaya. Saya berikan kepada orang tua ini. Saya yakin Engkau akan membantu saya, ya Allah. Sebab Engkau segala maha, maha kaya, maha bijaksana, maha penyantun, maha pengasih, maha penyayang." Suami awak lai maha pengasih? Eh, ndak. Kasih lai. Ya kan? Tapi maha tidak. Ya kan? Atas siok-siok salalang. Urang gaek tadi sudah makan kurma tu, talok lari dinyo. Nyo pai se lai. Ah, Ali atas siok-siok salangkah pulang. Baa mangecek ka urang rumah beko. Nan dijua kainnyo, nan taragak inyo ndak ado ka dibawo pulang lai. Ha. Tapi itulah Ali tu, Pak. Orang luar biasa itu imannya dibantu oleh Allah. Nyo taruih jo pulang. Untuang sajo bininyo anak Nabi, Pak. Ko urang Guguak Kaciak ko lah bininyo. Jaleh kain nan jua kalera tu, ndak ado nan bawo pulang tu. Ya kan? Ha. Ya kan? Untuang sajo bininyo anak Nabi. Tapi iyo ditolongnyo dek Allah, Bu. Inyo tibo di laman, istrinyo nan basuaro dulu. Nyo lah pakai jilbab panjang, ya kan? Kemudian badannyo lah nyo agiah hand body. Mukonyo lah pakai badak Avon, antaro kuniang jo merah. Bibianyo lah pakai lempong sitip. Ya kan? Nyo tersenyum lo, "Bang, saya bangga punya suami seperti abang. Dalam miskin abang lulus diuji Allah." Orang tua yang batuk darah itu, Bang, kata ayah, kata Rasulullah, itu bukan manusia, Bang, tapi malaikat yang menguji abang. Abang lulus dengan ujian Allah. Nyo ka lari tadi yo, Bang? Iyo, kato Ali. Kama nyo? Nyo ka rumah awak ko, Bang. Manga? Maagiah ambo ubek. Ah, ubeknyo buah kurma mudo, Bang. Alhamdulillah, saya sudah disembuhkan pula oleh Allah. Kan? "Bang, capeklah Bang naiak. Ado titipannyo untuak Abang." "Apo tu?" "Ndak tahu ambo, babungkuih jo sapu tangan nampak dek ambo." "Baa mangko ndak diliek?" kato Ali. "Ndak ado hak ambo maliek, karano untuak Abang." Bara lo jujur bininyo tu, Pak. Kok bini apak, lah nyo kakeh balaki apak pulang. Alun apak pulang, lah nyo kakeh taruih. Kan? Nyo ingin tahu isinyo, kan? Kironyo isinyo 10 buah dalimo segar-segar, buah kurma mudo. Di bawah tu ado lo surek. Nyo baco surek tu di Ali. "Ali, ada balasan Allah untuk engkau lagi di dunia ini. Itu materi, belum pahala." Nan ambo caritoan ko materi, ndak pahalo lah doh. Ado kudo tapauik sinan, kudo batino, tingginyo 2,5 meter. Subur, mengkilat, bagus, bulunya mengkilat. Kalau engkau ingin kuda itu beranak, Allah akan menyuruhnya beranak 10 kali setahun. Dalam masa yang sebentar, kudamu akan berpuluh-puluh ekor. Kalau kudo baranak 10 kali setahun, kan ndak baa tu, Pak? Kalau bini awak, sansaro awak mancari, kan? 10 kali setahun jo baranak. Kan? Tapi kalau engkau ndak mau memelihara kuda, itu jual. Kalau engkau tawarkan belinya 100 dinar, orang akan beli 1.000 dinar. Kalau engkau tawarkan harganya 1.000 dinar, orang akan membeli 10.000 dinar. Indak maago murah urang tu, Bu. Nyo ago maha dek urang. Samo jo urang malelang kue. Iya kan? Kiro ko Ali ko indak lo tamak lo, Pak. 100 dinar nyo tawarkannyo. Hanyo bali dek urang 1.000 dinar, bara kali lipek tu? 10. Nyo caritoan ka Rasulullah, Nabi tersenyum. "Sadaqta ya Ali." Urang batuak darah tu, tu malaikat. Nan mambawo kurma pulang maubek istri engkau, malaikat tu juo. Nan mambungkuih kurma tu 10 buah talatak di ateh meja, inyo juo. Nan mamauikkan kudo di bawah batang kurma, inyo juo. Nan mambali kudo engkau tu 10 kali lipek, inyo juo. Ah, itu balasan. Ya kan? Maka tirulah Ali. Kini batanyo ambo, urang Guguak Kaciak nan hadir di Musala Nurul Hidayah ko, ado ibu-ibu nan sabansaik Ali tu? Ado? Jawablah, ado. Ndak ambo caliak tadi nan tasingkok tangannyo gadang-gadang galang. Ya kan? Ha. Tinggaan se lah galang tu di musala ko, buliah capek sudah. Kecek se ka pangurus, jan ka dalam katidiang, ko nyo ambiak di nan lain. Urang ko ndak barancana mancilok doh, tapi nampak galang, ah, babisiak ibilih ka atinyo. Beko galang ibu tu agiahan se ka ketua tu. Padahal dimaliang urang, rancak diwakafkan ka musala, tu tabawo mati tu. Lai tadanga dek ibu dek ngecek tu. Lai. Nan lah tabawo di musala ko jan dibawo juo pulang. Barisuak ka dijua mah, Ustaz, untuak biaya anak sekolah. Nyo carian dek Allah nan lain tu, kalau kito infakkan ka jalan Allah dulu. Nan punyo sadonyo ko kan Allah. Dek Allah tu sadonyo mudah. Jadi sakali lai, bapak-bapak, ibu-ibu, angek di tapi api, dingin di tapi aia. Nan ka manyudahan musala urang Guguak Kaciak, pasti urang Guguak Kaciak, nan di ranah jo nan di rantau. Ambo tugas ambo manyampaian, sudah tu ambo doakan. Ya Allah, gantilah rasaki urang Guguak Kaciak ko labiah banyak, ya Allah. Nanti di akhirat masuakannyo ka sarugo, ya Allah. Sesuai dengan janji Engkau, siapa yang membangun rumah ibadah di dunia ini sebesar sangkak burung, akan Saya bangunkan di sorga rumah yang indah. Lai ka mungkin awak mambangun musala sagadang sangkak buruang? Tak mungkin. Ha. Jadi, sia nan mambangun musala, dapek rumah rancak nanti di sarugo. Jadi, jan ragu-ragu. Iya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu sehat jo apak-apak. Nan ma nan balaki, ambo doakan suami istri selalu gembira dan sakinah, mawaddah, warahmah. Kan laki? Dan diberi oleh Allah hidayah sepanjang masa. Kok jampang maningga nanti husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Ambo ucapkan tarimo kasih atas doa ibu-ibu dan bapak-bapak. Mudah-mudahan kami jo Pak Abbas, baliau mudo dari ambo 10 tahun. Tapi sajak pai jo ambo, lah diimbau urang lo Buya, ya kan? "Buya, lah di ma Buya kini?" Lah tibo ambo di Simpang Gobah je. Ha, tu turuikan se ka bawah je. Ha, ado lambang musala Nurul, tibo Pak Wali Nagari, ya kan? Nyo lah baratak atinyo mungkin turuikan se ambo je. Akhirnya kita tiba di Guguak Kaciak. Nah, kalau ado manuruik Apak nan salah ambo sampaian jo ibu, lai basadio Apak jo ibu mamaafkan ambo? Lai. Ibu-ibu, apak-apak ndak ado basalah. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Karano memang urang awak ko santiang manyambia. Sambia badiang, nasi masak. Sambia bakayua, biduak ilia. Sambia manuai padi, bilalang dapek. Sambia mandanga kaji, mato lah lalok. Kaji dapek, mato kantuak lapeh. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.